Bugün aslında hepimizin içten içe hissettiği ama adını koymakta zorlandığı bir meseleyi konuşacağız. Bu mesele üniversitenin varlık gayesi nedir konusu. Üniversite sadece bir diploma kapısı mı yoksa bizi biz yapan o hakikati aradığımız bir mecra mı? Bugün elimde bizi bu konuda bilgilendiren çok özel bir rehber var. Profesör Doktor Yılmaz Özakpınar'ın Kültür ve Medeniyet Üzerine Denemeler isimli kitabı. Bu kitaptan yola çıkarak hem üniversiteyi hem de şu bitmek bilmeyen batılılaşma maceramızı konuşacağız. Öncelikle biraz hocadan bahsetmek isterim. Yılmaz Özakpınar, Türk psikoloji ve düşünce dünyasının gerçekten de en önemli köşe taşlarından biridir. O sadece bir akademisyen değil, akademik hayatı boyunca kültür, medeniyet ve zihniyet meselelerine ömrünü adamış bir isim. Kendisini sadece bir psikolog olarak tanımlamak yetersiz kalır. O aslında medeniyetimizin köklerini bilimsel bir süzgeçten geçiren gerçek bir fikir adamıdır. Hoca diğer taraftan çok üretken bir yazardır. Kütüphanelerimizde bulunması gereken pek çok eseri var. Mesela bunlardan birkaçı kültür değişmeleri ve batılılaşma meselesi, kültür ve medeniyet anlayışları, bir medeniyet teorisi, İslam medeniyeti ve Türk kültürü isimli eserleridir. Bugün benim elimde tuttuğum ve size anlatmak istediğim eseri ise tüm bu birikimin adeta bir özeti gibi duran Kültür ve Medeniyet Üzerine Denemeler adını taşıyan kitabıdır. Bu kitap aslında hocanın farklı zamanlarda kaleme aldığı makalelerin bir araya gelmiş hali. İçine girdiğinizde sizi muazzam bir fikir sofrası bekliyor. Hoca burada sadece kendi fikirlerini anlatmıyor. Türk ilim ve irfan dünyasının dev isimlerini de masaya yatırıyor. Mümtaz Turan'dan Erol Güngör'e, Ziya Gökalp'ten Osman Turan'a kadar çok kıymetli analizler var. Her birini titizlikle incelemiş, değerlerini ortaya koymuş ve gerektiğinde o ilmi ağırlığıyla eleştirilerini de dile getirmekten çekinmemiştir. Bugün bu zengin sofradan özellikle iki yazıyı çekip çıkarmak istiyorum. Çünkü bu iki yazı bugün yaşadığımız pek çok sorunun da aslında reçetesi gibi. Bu yazılardan ilki üniversitenin varlık gayesi başlığını taşıyor. Bu makale üniversitelerimizin neden bugün düşünce üretemediğini, neden o beklediğimiz bilgi kısırlığından kurtulamadığını çok net anlatıyor. Ve o meşhur soruyu soruyor. Sahi üniversite niçin vardır? Bahsedeceğim ikinci yazı ise Türkiye'de bir Mümtaz Turan yaşadı başlığını taşıyor. Burada da Batı'yla olan o meşhur Batı'yı ne alabiliyoruz ne bırakabiliyoruz çıkmazını konuşacağız. Şimdi gelin önce şu üniversite meselesini ele alalım. Özakpınar Hoca öyle bir tarif yapıyor ki bugünkü halimizi gördükçe insan kara kara düşünmeden edemiyor. Farkında mısınız? Bugün üniversiteler birer marka gibi birbiriyle yarışıyor. En popüler olanın, en çok bütçesi olanın veya en çok taraftarı olanın kazandığı bir pazar yeri gibi ortalık. Ama hoca burada çok kalın bir çizgi çekiyor. Diyor ki, üniversite değerler çarpışmasında en becerikli olanın yeri değildir. Üniversite tek bir işi olan insanların topluluğudur. O işte hakikati aramaktır. Eğer bir üniversitede yapılan o kadar okuma, araştırma ve yazma faaliyeti bu hakikat arayışından kopmuşsa geriye sadece soğuk bir bina ve boş ünvanlar kalır. Biz genelde üniversiteyi nasıl görürüz? Bir yanda bilen hocalar, diğer yanda bilmeyen öğrenciler. Hoca kürsüye çıkar, anlatır ve gider. Ama Özakpınar burada ezberlerimizi bozuyor. Ona göre öğretim üyesi ve öğrenci ünvanları aslında sadece teknik detaylardır. Çünkü üniversitenin asıl ruhunda hoca sadece öğreten, öğrenci de sadece öğrenen değildir. Onlar o muazzam hakikati arayan tek bir topluluktur.
Bu çok kıymetli bir bakış açısı. Öğrenci hocasının dizinin dibinde sadece bilgi yüklenmez. O hakikate giden yolda nasıl düşünüleceğini bizzat hocasıyla yan yana tecrübe eder. Belki de bugün en çok yaralandığımız nokta burası. Üniversite öğrencinin ne düşüneceğini belirlemez, belirlememeli. Üniversitenin asıl görevi gençlere hüküm verme kabiliyeti kazandırmaktır. Onları öyle bir düşünce ikliminde yetiştirmeliyiz ki sonrakiler öncekileri aşabilsin. Bizim medeniyetimiz ancak öğrencilerimiz bizleri geçtiğinde yeniden ayağa kalkacaktır. Özakpınar Hoca burada çok mütevazı ama bir o kadar da derin bir noktaya dikkat çekiyor. Diyor ki, insan hakikati hiçbir zaman tam anlamıyla kavrayamaz. Çünkü hakikat bizim zihnimizi aşan, bütün evreni kuşatan bir kavramdır. Ama asıl mesele o hakikate ulaşmak değil, o yolda olmaktır. İnsanı diğer canlılardan ayıran o büyük fark tam da burada gizli. Sonu gelmeyecek olsa bile o sonsuz hakikate doğru düşünmekten kendini alıkoyamaz insan. İşte üniversite bu ruhi ihtiyacın en zirvede yaşandığı yerdir. Ve hocanın akademik hürriyet üzerine söyledikleri. Bence bu sözleri her rektör, her hoca odasına asması lazım. Öğretim üyesi kimsenin emrinde olamaz. Ne hükümetin, ne rektörün, ne de herhangi bir grubun memurudur. O maaşını sadece ders anlatmak için almaz. O maaş ona hakikati arama işini bağımsızca yapabilsin diye verilir. Çünkü düşünce ancak bağımsız olduğunda bir mana ifade eder. Eğer üniversite bu bağımsız düşünme ruhunu kaybederse ne ekonomik kalkınmaya faydası olur ne de kaliteli bir meslek sahibi yetiştirebilir. Şimdi gelenin kitabın diğer can alıcı kısmı olan Mümtaz Turan makalesine geçelim. Bu iki makale aslında birbirini tamamlıyor. Çünkü her ikisinin de kalbinde hür düşünce ve özgün bilgi üretimi var. Mümtaz Turan ömrünü şu meşhur mücadelemize harcadı. Batıllaşma. Onun o meşhur tespiti hala kulağımızda küpe. Batıyı ne alabiliyoruz ne de bırakabiliyoruz. Peki neden böyle? Çünkü biz batıllaşmayı hep yanlış anladık. Fabrika kurmayı, en modern cihazları getirmeyi, onların kıyafetlerini veya yaşayış tarzlarını taklit etmeyi ilerlemek sandık. Ama Turan Hoca'nın dediği gibi fabrikalar kurulur. En pahalı makineler alınır, kitaplar ezberlenir ama bütün bunlar bir toplumu gerçek anlamda bilim ve teknoloji sahibi yapmaya yetmez. Bizim en büyük yanılgımız bilimi ve teknolojiyi marketten alınan birer eşya gibi ithal edebileceğimizi sanmamızdı. Mümtaz Turan burada çok keskin bir teşhis koyuyor. Bilim bir eşya değil, bir zihniyettir. Yeni bilgiler keşfetme ruhudur. Biz batıdan sadece sonuçlar aldık. Hem de bölük pörçük. Ama bilginin arkasındaki o muazzam keşfetme zihniyetini maalesef ıskaladık. Eğer vaktinde o ruhu yakalasaydık bugün hala batıllaşmayı tartışıyor olmazdık. Turan'a göre batıllaşmak, özümüzü çöpe atmak demek değildir. Tam tersine milli kültürümüze bilim faktörünü eklemektir. Batıyı aşağılayarak ya da bunlar zaten bizde vardı şeklindeki bir avunmayla hiçbir yere varamayız. Kendi tarihsel gerçeğimizle açık yüreklilikle yüzleşmek zorundayız. Kültürümüzde eksik kalan o bilim zihniyetini yeniden inşa etmeliyiz. Profesör Doktor Yılmaz Özakpınar'ın bu kıymetli eseri bize aslında tek bir şeyi fısıldıyor. Medeniyet bir şekil değil, bir zihniyet meselesidir. Mümtaz Turan'dan Erol Güngör'e uzanan o fikir hattı bize sadece geçmişi anlatmıyor. Bugünün ve yarının kurtuluş reçetesini sunuyor. Umarım bu sohbet sizin için de ufuk açıcı olmuştur. Eğer bu tarz derinlikli içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve o değerli yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bu kanalda beraber okuyacak, beraber düşüneceğiz.
Henüz abone değilseniz Metin Uygun kanalına abone olarak bu fikir yolculuğuna destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hakikatle kalın, fikirle kalın, hoşça kalın.